Æja Maggi, England og eftir, hvernig fer leikurinn? Þetta er geðvegt, þetta verður 0-0, það verður svaka bara til byrjunum. Við náðum að skora nánast í byrjun á leiknum en svo hérna enda með því að við það verður rétt framhjá. Svo er England bara stanslaust í sókn, þá getum við náum að verja og Hannes verður frábær í markinu og vörninn náttúrulega stendur sig allir inn í bara teginn og svo enda með því að við jafntefli. Svo er vítaspyrnukeppni, þeir hafa aldrei verið mjög góðir í vítaspyrnukeppni og ég held að verður þannig að Hannes ver 50 spyrnuna og auðvitað kemur aðalstjarnan Guðjónsen inn á og skora síðustu spyrnuna fyrir Ísland og þetta er bara að skrifa í skýinn. Ok, hver er að fara að klikka fyrir England? Ég held sko, það verður reyndar ekki, ég held að verði Rúni af því það verður svo sorglegt en af því hann tekur röglega 50 síðustu spyrnuna eða fyrstu þannig að ég held að verði síðustu spyrnuna, þannig að hann klikkar, Rúni klikkar. Svona árangur Íslands í riðlakeppninni, hvað segir þú það? Þetta er náttúrulega dálítið sérstakt af því að þeir hafa ekki sent boltan mikið á milli sín og þeir hafa ekki sent boltan á milli sín nógu mikið eins og þau gerðu þegar voru að keppa áður en fóru á mótið. Núna eru þau bara skjótið upp í stúku og dálítið mikið fram. Þetta er svona eins og sjávarföllin, þetta er bara alltaf bara, það er aldrei fjara, það er bara flóð endalaust sko. En við erum líka að skora sem er frábært þannig að ég finnst þér að staða sér frábælega, við erum að keppa á móti Englandi. Erum að grínast, við erum í Nice, England, Ísland og við erum að fara að fella á, þetta er geðvegt. Hversu langt förum við í mótinu? Sko, það getur allt gerst. Ég held að við vinnum þennan leik, ég trúi því bara einhvern veginn að vinna þennan leik, ég vona það en þetta er náttúrulega bratt hann að sækja, við erum náttúrulega sigurvera núna og strákurnar ég bara þakki skilið, bara frábært en nú er smá sjens. Ef við vinnum Englendinga, þá eru Íslendingar svo brjálaðir að þeir gætu skellt frökkum að heimavelli. Frakkar fara bara heim og borða bara eitthvað forgra og eitthvað rugl sko, mæta svo að völlin, eitthvað rugl í París, Íslendingarnir fara bara í kjötsúpuna og slátrið og við mætum bara grimmir og náum jafntefli og endurtökum leikinn með vítaspyrnukeppni.